Smisha Anndra Dunn, ha mi as an rú an leos agus ha mi garid creochir forché mas an olta gen skrive chreochol agus runnoor sin rank mi céim an Gaelic. Ha mi vi lévich vo ha mi gemaog agus ha iorta skrivi viacum son chavor chofate. A gaat de hoosig mee skrive kjaarst gus toch och in 3 blione, 4 blione nummers sin. Naar is menig mee fiach in de wien am ùghdar. Bij mij levig een hua was shorser jeffer jarigen. Vo ùghdar het realige gen hule shorse. Gaan inke wel een shors zorgjes jaar is een Còisir dan ach bij mij gan het iawn ha mis meer haar buai hort te skrive hem heen goed smuach ùghdar een ha skrif kan een björle maar George McDonald Fraser China Mievel agus Derek Robinson Len Dayton de mar sin agus och een blian nummer sin ha mi vi gave thart jorgen Ian Banks as ha sin tak buir skrive am hin kuch an is. Ha Còisir nan Gunna jenting dunne og alios ha dolfan adam ik toch in darna cock agus ha galara céin an sas an sna tachartas an móra sin ik toch a cocky. Gare chinsus go in skrus uaus acher ik St Valerie na seidir an Gaelach. Leef mi bag an mi in tachartas a seo agus charocali gus acamsa mi rid an minachoch mi agus minnig mi nach rum is ik mór an gyn an smú. Agus minnig mi kuch er skialach gemaint nach a bhaun go heen le skrivech mi een kokkig gaan je la korter am gemoorde wie levig fein had je de macht voor kokkig naar het een toch is tjirach met de gortig die dunje ha is niet geval kre toch nu aus auch aan een kokkig is kre buai woorde ik in dunje ga tre is van meer zo'n piece gaan je de stech en skriven kom heen ha mi een draaste gopper is jaaruur getuur het reality voor Còisir nan Gunna gaan je met echt reality bis aan echter je ha bunsen aan ik jaar zo bak aan ro heintje zo'n isje draaste ach je shortste skill detective we gaan ik jidder kusen ach stoch bak aan dus anasiche na skill kan je lezen zarisch we aan ha mi nog sin viacum skriftje ans leonar Czech skishin kimmer hitchen go.